abang ke di. Konat si doma pulote yo. Longjap pulo ne kopilo ne adim. Alam abang ke ningje avelo program do lasi di adim abang ke langnon abang ke di. Chini dalo bang karju na karju se vanglo alam abang ya. Lasi ningje pen lo program doji. Penap ningje last lo. Lasi nanglitum ta vang-iknon dei ta Longjap apirthe. Yo. Langmeve kan adim sitame di. Lasi vang-ik non kadokave sitame ningve pen penap ningve lo. Songsori kachibun. Dak lo adim. Kachepatidunji a-group an. Decision committee along an. Langmeve kan adim sitame di. Amen chethalji aphansi. Dambom. Laden lo pulotangte itum chethan chimom ajai mek angdeng ta dengpon-ik theji. One, two, three. Dak ke kopilo ne khela langdun lonang dei yo. Ba thali ke update non mang ya? Non mang ke ni si update. Non. Volunteers. Nanglitum volunteers. Nanglitum la registration group. Ready na dei? One, two, three, go! Landram metheng de non mang ya. Volunteer atum, la reception committee along damji aphansi. Pinsomar judelo pulotangte, so-arlo aphan ta chepatedunji ning hang atum do pulote. So-arlo atum ta chepatedunji ning hang pulotangte, la kachepate. Dak ahong rai raman kevangji aphansi choningri lo. Pachini pon le thot lo. So-arlo ahin pen choningri lo. Non Rambler Hirkitheng, pinsomar judel aphi puthot so-arlo chengbon-ik thit. So-arlo chepate judel aphi lo pulotangte, ilitum puthot kethan chimom ajai mek chengbon thitpo. Kethan chiro jai me. Nanglitum hedi program nangdunji pute lapen vangnon dei, alam hedi. Lake ajo kedam sitame phere meme linglang vik mati di. Ke dolong sitame bihek. Anke lapen tho tempo tu lahai chaka hong phli lahai gari damnolo lamang ke. Yo. Lasi vangji pute di hapu hedi. Halapu Jopna Recreation pensi vang nangpo. Halapu Rajapathar ahin pen ha, Hatipura pensi vang nangpo. Pu Patra Disa pen vangnolo lake yo. Ya, phere me kedam sitame.